Ini malah gaé paglantes nih. Tumbén, Bu. Gue di Tegal Penasaran medal. Orin nak mabarung di wantilané, jeg dini mabarung céléng. Yes, tungkara. Panglingsir titiang sareng sami ring dalem puri. Di Samuan Tiga aminggu calonarang. Kanti ada liak masuk rumah sakit. Tiap hari ngamah bangké matah. Senin calonarang, Selasa calonarang, Rabu calonarang, Jumat calonarang. Wah, cek uyak yéh. Ada bangké kuah, uyak ujan. Tapi astungkara, apapun yang terjadi, seni dan budaya harus tetap ajeg di tanah Bali yang kita cintai bersama. Nah, zaman sing ujan tuh. Liak dulu. Kondén, kondén. Pinjek ngundang wadah anu ditu. Bangké masih dalam proses. Nak bung misi watangan. Ah. Bung misi watangan. Misi nak bung menika turah mangku nyusuman. Oh, nak rencanané payu tapi buung. Sing payu nak rencanané ci dadi bangké negen kéweh. Yén ci dadi bangké mani makremasi liu lang tongos. Adi gitu. Gedé ngono itu. Mani abuné sing idang ilepang di bungkayu gading. Ija cilepan. Waluh. Men ngelinggihan waluh, eh. Di garase. Ada soléh-soléh jelema orang iba betawang, iba ngigel di pura, BH-né saluk. Nyonyokmu kelihatan. Aduh, wi. Apa wi? Ada dia bencong, cara cicak langsung tanam cang hidup-hidup, Mas. Jangan pegang-pegang nyonyok, wi. Nyonyok adék sakit. Siap, betul, Ci. Mekirim men. Bah, ci milu, ci. Ci jani nak tolih tu luar biasa dini di dalem puri tu. Oh. Biasané calonarang, tau. Kén kau. Tu, Samuan Tiga, Tegal Penangsaran, Dalem Puri. Nuk kada ci gumi bedulu né gumi luar biasa. Ngigel dini di dalem puri parkir di luar negeri. Dija? Kuala Lumpur. Iraku pun nelpon. Tuh, aget man parkir ci mai tuh. Jangan, jangan, jangan. Daripada ci sing bang parkir tuh. Sing yén dini nak boren jel, dija yang mecelep, di lapangané mecelep. Wah, jek sirkuit ternyata. Off-road. Megending gitu, nyanyat, nyanyat, tek, tek, kepret, tek, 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 kepret. Kayak ngencah tadi kopi susu ABC, cah. Tadi gitu. Madukan cah ajak nyanyat, cek langsung luak kopi tadi. Dini nak orang gumi sugih, apa hidup ini? Maksud siapa? Dagang bakso hidup. Biar nyén kuahné telah cemakang ané nyanyat bedik to jeg saru. Yuk kadén ci. Kocok-kocokan hidup. Ngigel dangéné parkir Kuala Lumpur. Ngenceh di Madura. Adi Madura. Doh tukad. Mau ngenceh. Yén di bet-bet ngenceh berpikir. Ah. Kobra kan bet. Tabusan nak panitia katakon, "Dija dados ngenceh?" "Oh, niki wénten kamar mandi kalih," gitu. Begitu? Di kalih ring dija, Pak, ring belakang. Kamar mandi napi? Kamar mandi umum. Dija? Ini di belakang. Dija? Di belakang. Sing ada. Tuh, di tegalé jelema ditu ngenceh, céléng ditu ngenceh. Tuh nak gumi, gumi sugih, gumi sakti, gumi bedulu, di ditu macam-macam, gumi luar biasa. Pura Samuan Tiga didirikan berdasarkan konsep bagaimana penyatuan ketiga unsur antara pertiwi, akasa, kelawaning buana. Bhur, buah, suah. Apal ci ngap? Apal, cuman kalah tuh gue nete masalah. Ah, cang kedini kadén cang ci abénané tuh. Boh, cang sing mungkin abénang. Men bakalah semut itu. Semut boleh kalah, tetapi semangat semut tidak akan pernah padam apapun yang terjadi. Sing nyidang igel jumah, mai igel. Jumah sing ada bani ngajak. Di Tabanan sing ada nang ngajak. Sing ada bani. Men né malunan grup nu. Begitu bebubaran aja. Bungut ci petang ci. Grup nu. Oh, tapi grup nu. Men ci. Cang nu buktiné cang idup nu. Nah, coba, tapi nak ditu sing bani ngajak cang. Adi gitu. Asal ada bani ngajak cang, mutasi no. Dini mak gainya. Nah, dini uningannya Ida Betaranya. Nah. Ci adi milu pesu. Nyén mapecat. Bungut ci boren cang ci do ngotok angin kauh ci. Ada sing ngotok angin kauh kan. Ci apa orang ci sing ada ci ngotok gitu jangan orang ci. Sekenan ci ngoto né. Uli tuni kang bo seken macang. Sing bisa ngomong gitu. Coba ci ngomong gitu. Uling sing bisa yén cang pas. Nyak sing lucu tuh. Cang jeng nyak milu jero bungut. Harus dadi mangku malu nyak gitu. Oh, berarti ci jak dua mangku. Si ci bin. Sing dadi ngorang ci. Men. Mangku, mangku. Mang. Mang peragan sira aksara, ku pinagan kukuhin, sang sang meraga ngukuhin aksara, berdasar benane madan upacara eka jati disebutlah mangku, orang yang suci dan disucikan oleh umat Hindu yang ada di Bali. Men mangku nyén kau kencang ci. Misi ci bin. Ci jelema jabak selisih umur ci jak cang tawang ci 19 tahun ci muwa jak cang benane. Oh, berarti cang ngaukin ci kuwo. Sing gitu. Sing nami ci sing kuwo. Men nyén kaukin cang ci. Mangku wayang golden sengap. Bas lantang. Lantang dong. Ah, singkat sing dadi. Dadi singkat. Dadi. Nyén. Kungap. Nyén. Kungap. Waluh saja ci orang. Men ci dadi mangku. Kunyul. Men yén cang mawinten. Kupuk. Jelek saja ada kupuk. Lén bo jeneng jelek, ada jelek, gobo jelek, jelek ati, jelek gobo niku. Memangnya ci luung. Sing. Adi sing angut-angut sing to kipekan. Yén ci ngoran sing to kéné nah ci. Eh, nas mangkune. Ci macem-macem. Ci jangan benar. Jangan salah. Ci mau kena mau kena cek megi jangan mati yang kan ci depidep. Nyén. Ci bo. Liak bedulu. Doi jolah cang kan mau besar ngajak ci, ko ci nyidang kapah, ci ngigel, misi ngundang liak, ugané gula ci kan satak seket. Tuh jurus ibo malu, gula malu bener kontrol. Makanya kalau Anda mau gula Anda rendah, pules di natahé pang nyak garang semut. Jumah pules sing ngidang garang semut. Adi sing? Semut botlah. Mati. Sing mati. Engkén. Istirahat sejenak, suatu saat dia akan bangkit dan menggigit para roh-roh yang gentayangan. Merdeka. Ci milu kejengat-kejengit ci. Merdeka pokoknya. Nyén. Menyalai. Menyalai. Ci apa sing tawang ci belog sajan? Yén ci apa? Menyalai. Yén sengak? Suyéh. Apané? Bungutné. Bungut. Walék, becing walék, becing. Beli Komang sayang. Suud yang beli berjuang. Icang suba pidan ngorahan. Beli Komang sing ngidang menang. Mati ciné. Mati. Pak, dia gendeng tas. Engkén. Mamiut. Mamuit. Nak mati dia ada gendeng mamiut, mamuit. Jeg cang, walék ci pang ada ke nanggon ci cang, orang ci bu mau pecat ci lengo-lengo. Langsung ada ngajak. Sengaja, oh. Ijo. Itu. Makanya mai ke Gianyar ngalih gaé. Konenan. Maksudnya? Makan. Eh, dini gumi Gianyar lén jak gumin ci ditu. Dijo. Yén ditu nak nakonin sing ada yén dini mara negak majedok set. Si kotak. Ada nasi kotak itu tanjén ngesing. Sing matanjén? Sing. Ih, sing idé berarti. Sing. Jam kuda ci teka san? Jam 7. Pitu apa lo, lima tu? Né ben dua. Nah, ketepet. Benar, ya kalah belog saja. Bungut ci, benar ya kalah belog saja. Jam 7 nak kan boren jam 6, begitu jam 6 langsung turah apa cekek niki ajengan. Dini tu macam-macam, mangku ané baru tawang ané ngwinten. Iya. Turah soman. Turah soman. Dadi mangku. Jamu tetes pertama. Soman, jamu tetes pertama yang bisa menyembuhkan penyakit, makanya sakit diabetes itu bisa hilang. Sing cocok berarti dadi mangku tu. Jadi gitu. Mangku soman berarti yang singkat sing kuman ya. Oh, yang di belakang cuma di muka cuma sing kuso. Jelék saja. Tadi jelék kurang sih. Jadi mangku jani man kesempatan ngayah. Bener. Gabungan uling Calonarang Tabanan. Ngajak. Tabanan, Badung, Gianyar. Oh, minjep rangda ni makicukan ke Tabanan. Rangda matebekan. Matebekan tu gurun rangda ni bapan cang. Guru rangda itu. Ané ngurukang rangda jani tu bapan cangé popidan. Wah, tebek ben linggis ben kayu sing kéngkén, gugut legu demam berdarah. Nanang cingap. Oh. Nu idup. Ba mati. Nanang ba mati aé. Nanang cingkén. Patuh. Nanang ci nu idup. Nu. Matiang. Nyén lagi matian ci. Pang patuh jak telu. Ané matian ci nyén. Nanang ci. Ané cén orang ci nanang. Ané jumah, ané majalan cermata gedé. Apa nanang? Nyén tu. Ayah. Ngelah rematik tingkat tinggi, ayah. Tu mémén ci bensik. Nyén orang ci. Ané ngainang nasi kuning tu. Apa mémé? Nyén. Bunda. Puang amah roro bengen bunda masih bungut. Bes kesombongan polon, boy. Misi bunda, ayah, bunda. Ayah kan ditabah ini. Apa ditablah, eh? Apa? Ditablah orang kaya. Ditabah. Oh, bo kaya sing taén ya. Begitu, kaya mau di malun pelinggih Siwa Reka tu. Jangin pepaga. Ada sedang niramantuk. Kita langsung ke payang banjar. Oh. Mati ya kon cicang. Yén né mati agak kéweh ngabénang, ci mula aluhan. Adi cang alun. Yén ci mati sing perlu ngabén ke kremasi. Teflon kan nggo lebeng. Eh, kadén kita lo ceblok ya man. Semuanya gedé itu. Yén ci kalau agak kéweh gedé bin badingang nu setengah mateng, bin badingang nu gelar sanga gitu. Makanya berusahalah mani yén ci mati berat malu. Tu moko kéné mati, ngaé pengadegné kéweh. Yén mati, oh, yén ci mati mani sing ngidang wadah kéto. Menengken wadahné. Minimal wadah ci tronton. Apa ke sétra abun dini arko tinggal sok. Berarti bangsung ngon. Apa di bangsungnya maro apa ke sétra? Mamiut kita bengkok. Ngonak sing ngawag-ngawag, makanya jani raga ngaturang ayah dini. Nah. Ning ayah né nak ngwaneng né. Maksud ci? Sampai jam 1. Mai nak mulih. Musul makan, mapamit, mulih langsung munyi kangin kauh sing karuan-karuan bungut ci. Daripada dini nak kejap-kejap, koné jam 1 gén koné pang basuut Calonarang ngujang raga makelo-makelo. Sabar. Sajan ngolin bulan. Sabar, Kak. Sabar, sabar. Salami bawa lu salam. Sing ada cang miyak mungkin. Sing, lanang. Gara-gara ci be cang emosi. Eh, ujang jero. Berarti bunuh diri yén kéweh cang ajak. Nyén bunuh diri. Ya. Sing mungkin kamu bunuh diri. Di sini. Yé minum Baygon koné idup bin. Di suargan sing nyidang nampung dan sing ada BTN untukné. Bener, Bu Desne. Nak yoku rekreasi ya, Bapak. Apa rekreasi, kremasi? Nawang kremasi. Nama tunyal tuh. Kremasi lah, tuh sing rekreasi. Yén rekreasi, yén rekreasi itu gua lawah dalam puri itu kremasi itu. Oh, gitu. Ci sing ke dalam puri. Jani, Bu. Mau naik kremasi, Bu, kena. Sing jani, Bu, tangkilang, Ibu. Kaget, Bu, mati kan sing perlu tangkil mai, Bu. Atau kéné kan carané, Bu. Tunyal ibu malu binan mati ketinggal ngentung kan. Dija ci man teori kéto, Nyul? Kenal lu tuh GWS tuh. Apa GWS? Cenik kayak itu. CGT. Apa GWS? Apa dah nih? CGT, cenik kayak itu. Yang GWS tuh. GWS tuh lekas sembuh. Get well soon. Bahasa Inggris tuh. Berarti apa ke kayu mas ini tuh? Apa kayu mas? Tuh tengah mau batu. Puskesmas. Tuh ci dengki-dengki menék tensi ci bé. Ci bon 16 hari di rumah sakit tuh. Bukan casi sing dah ngigel ci. Sabar, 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 sabar. Apa sabar ci? Oh, ci dengki-dengki aja dua. Mesiat ci tadi nengin ci wak satu tim. Ci ngaé masalah tuh. Jadi kéné nak carané. Nggih. Ning ayah ajak liu saja. Au. Ci mapangarah ke nyama-nyama né makejang. Au. Au. Jani pangarah. Jani ci mapangarah ya nyama-nyama makejang. Binjep nyén suka onyang ngarahin nyén ci dumidahan bin. Teko ci nyén. Oh gitu. Au, tugas ci mapangarah. Kadén nak yén bo teko konyang pernah hapus mika apa mulih gitu kadén. Aluh ngalih gaé gitu kena. Nggih ngalih gaé. Ngayah Sang Hyang Taksu sing dadi ngorang ngalih gaé. Nah, masih ngalih gaé dah nih. Sing dadi ngalih gaé gitu ngalih pamargi pang iraga slamet rajang rahayu. Iding Ida Sang Hyang Taksu. Ya, maaf, maaf Betara. Maaf Betara bungut ci aluh ci ngomong. Jani kaukin dipal-ipal, ci ngoyong dini. Nah, cang kaukin dipal-ipal. Kaukin dipal-ipal. Unyung kon mai. Unyung kon mai. Mana, mana? Saksana. Apa tuh? Gitu dia. Kéweh ngomong aja. Jelema kéweh sing nawang. Hah? You alone here? Just alone without timba-timba? Iya. You know, this is Busan bo bada bahasa céléng ini bin bahasa sing pragat, bahasa gampang. Not sing pragat. Cang ada sing telun ini cang mara. Alone, alone, pedidi, pedidi. You know, this temple is the temple of in-house. Apa tuh? Dalam puri. In house of the meeting tree. Apa tuh? Dalam puri Samuan Tiga. Oh, Samuan Tiga. So many places. You go to Dalam Puri. Yeah. You go from the Bedele. What is Bedele? Bedulu. Bedulu, not Bedele. Bedele in Pengkelen, Sendra Bedele. Not Pengkelen. You meaning KJ, you nepuk nut-nut ngenyek. No, no, no. It's very, very, whoa. So many plantation here. There's a banyan tree. Yes, punya Gedeng. Gedeng renteng. And dap dap. Dek dek in. This is lemper. No, no, no. Ini apa nih? Ini bengkén kilik. Apa tuh? Bengkén kilik. Hah? Bengkén kuluk. Kéweh mau tuh sama kecro. Béngkén kelék. Yén né ada moné tanemané né sing jelema matiné lemper no. No, no, no. It's very good. This is the Dalem Puri. Yeah. The Dalem Puri, Pura Dalem Puri, not Dalem Puri Temple. Oh, why? Melénan temple jak pura. Dija né melénan? Temple itu kuil, penyebutan untuk tempat pemujaan di luar negeri. Oh, still you use pura? No, this is a pura. Da patuh ja konyo bahasa Baliné, makanya ci dadi turis, dadi guide, pang bisa menjelaskan jak tamuné. This is a Pura Dalem Puri. This is Pura Dalem Puri. The pura is a relationship, a human being, of the God. Hubungan yang harmonis antara manusia dengan Ida Sang Hyang Widhi Wasa is the pura. And you call the Tri Hita Karana? Tri Hita Karana, the relationship human being, other people, And then environment, and of the God. Oh. Ya, cang kali ci bisa bahasa Inggris, cang bahasa Inggris aji dasa, mah. Really? Jit apa? Hah? Really? Nyén cai really? Really? Second, second? Second, cang ji dasa, man, timpalé ji satus. You are stupid fruit. Apa tuh? Lengeh buah. No, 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 no. Stupid perut orang ci kéngkén cara ngajar bahasa Inggris gitu. If you would like to speak in English, we have to study, starting from the family, starting of keluarga. Kepelilit bungut ci ngomong. Ci betawang uruk anak belog ada aja. Starting from the keluarga. Starting from the family. Yeah. Uli di keluarga mulai. Oh. Easy. Misi gitu. Not easy. Apa dong? Halo, halo. Oh, dari keluarga mulai. Ya. Jadi bahasa-bahasa nama-nama orang tua, nama anggota keluarga. Of course. Oh, modelnya yén bapak. You use the father. Papa, father. Oke, itu. Simple. Simple ya, ya. Elo. Not elo, easy. Easy. Mama. Mother. Saja no. Yes. Adik. Other. Tumben di ngaca tuh. Other. Oh, yén keluarga. Calendar. Kakak. Kader. Cara anggota partai. Iya. Tapi yang saru ci ulung-ulung anak belog ci né. Oh, no. Berarti, oh, yén modelnya belajar bahasa Inggris gitu ya, ya, ngajak-ngajak bule-bule itu. Bule, ya, different name, yén ada bule teka uling joh melen-melenan. Not all bule. Oh, sing patut bule. Sing. The people come from Brazil. Apa? Yén jelema teka uling Brazil, orang Brazil we call Brazilian with an. The people from the Brazil. Brazilian. People from the Italy. Italian. Oh, people from the Bali. Balian. Balian, mangku sadak gedé bungut ci. Nah, oh, you said, sing makejang angon an. Ada nganggo lén? Is. Modelnya Japan. Japanese. Bisa aja Cina. Chinese. Beng. Bengis. Where are you from? Tabanan. Tabanan. Jaket tebel. Jaket tipis. Saja. Where are you from? I'm from London. London, London. London? London. London? London, the Banjar of London is Gilagor. Gilagor is Giligis. Not all. Oh, gitu berarti modelnya gitu, jeroné gamelan. Gamelan. The people who playing gamelan, we call gamelender. Oh, people playing gamelan, gamelender. Like a drum, drummer. Bisa aja. Gamelan, gamelender. Oh, bro, playing kendang. Kendanger. Playing jegog. Jegoger. Playing kecek. Keceker. Keceker itu apa sapu? Kecek, kecek, keceker. Oke, itu yang ané ngamelang bangké lantas. Beli genjer. Beli genjer, tung, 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 tung. Beli genjer. Oh, beli. But not all use er. Oh, sing onyo er. Is. Aduh, masih is. Cara busan berarti nih. Oh, ya, is. Pemain keyboard. Keyboardist. People playing a vocal. Vocalist. People playing a guitar. Guitarist. People playing social. Socialist. People sipil. Sepilis. Eh, penyakit kayak wong ngencek tuh. Cek sepilis orang cicak. Sing, iya, cang nak bisa bahasa Inggris uling gedé-gedé. Really? Uling di modelnya hal kecil-kecil, cang. Contoh? Iya, modelnya iya hal kecil-kecil tuh bisa akhiran et. Et. Oh. Pisau kecil, silet. Ah, apa ada nih? Tongos pis kecil tuh? Ah, apa tuh? Dompet. Ah. Iya, jendela kecil, loket. Luka kecil, klet. Keset, not kawan. Keset. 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 Hah, keset? Keset. Keset. Oh, gitu. Bisa jani bedik-bedik gitu. Di liu saja ibu-ibu saya suka. Ada bisa? Ini cara ibu nih mah TikTok nih. Oh. Kan warna kulit muané aja awakné pacung. Oh. Yén kurenan cang lén. Yo, kurenan ci. Kena pengaruh skincare. Berarti kurenan ci demen-demen ke kéné, ke sablon-sablon tuh. Sablon salon. Oh, kena ke salon? Iya. Yén kurenan ci engkén? Meli skincare merek Lingga Yoni. Lingga Yoni. Merek skincare Lingga Yoni. Sing Lingga Yoni, Kak Yoni. Lingga Yoni sih merek dupa ya. Ya, skincare. Oh. Meli skincare sembengan macelep ke kamar mandi makelo sajan mara intip uling di jendela. Ngujang? Wih, ya, sembengan malu nganggon facial foam. Facial foam. After facial foam, sudah facial foam, toner. Toner. So toner, moisturizer. Moisturizer. And then plaster. Hah? Plaster. Mapaket bukan kurenan ci. Macelep ke kamar, eh. Bin ke kamar. Kadén ci langsung nyelep baju. Ngujang? Bin masuluh di kaca tu. Apa? Yang pertama nganggon day cream. Oh, day cream. Sut kita nganggon serum, bes lebihan serum, serum. Oh, lebihan serum, serum. Satu bulan majalan berhasil muané putih. Muané putih. Baongné selem. Oh, putih baong selem. Ajak tangkil ke pura masanggul barak. Wih. Yo di muka cang majeng uling duri kadéna ngiring sesuunan. Tridatu. Barak putih selem. Wah, yén kurenan cang lén. Engkén? Yén kurenan cang mara bangun sing taén gitu. Engkén? Yén mara bangun mapupur, malipstik, pensil alis, mara ke kamar mandi masugi. Udah. Masugi. Sing lah gaé. Makanya kos kén pupur ibi ke kita jak ke pura, pa pupuré telah gitu. Tuh tepung terigu tempolang di punguté. Nak mula gitu, jani raga di Nyos. Jelema nih. Yes. You and you in the speak zero you. Apa speak zero? Omong kosong. Adi bisa speak zero omong kosong. Yes. Ngomong biasa udah sesepo bungut beduran. Nak ngebut yang bawa, baunya. Nak ngukur deh. Bener-bener ang baiknya ya. Saja ci cang sedang ngotot ci pocong nyang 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 nyang, apa betang ci tuh? Nyos. Apa tuh? Nggak banyak. Coba, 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 coba. Cang sedang baca bahasa Inggris nih. Halo. Halo. How are you? Yes. Yes. Sing gitu. Ci sing bisa bahasa Inggris. Hello. Hello. How are you? Fine. Fine. Hello. Hello. How are you? Main. Hah? Main apa? Eh? Sing gitu. Hello. Hello. How are you? Fine. Fine. Hello. Hello. How are you? Main. Main apa? Main. Main. Nying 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 nying. Apa tuh? Hah? Nying nying. Nying nying. Nying nying. Apa? Nying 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 nying. Apa nih? Nying nying. Cicing. Cicing nying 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 nying. Pasti di parkir maprorodan bungut. Karena belik di jalan ini mau apa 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 apa. Nying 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 nying. Sing sing sekat. Tadi nggak gitu bungutnya, Om. Mana aja? Ngelain banci memunyi. Malah di Allah aja wakil mempati. Di abang neng bungut yang buat abit ya. Malah ini malah ngok, ini mau bungut yang buat abitnya. Umén mang ayah gitu, umén lagi menunggu. Hah? Iya. Hah? Iya dulu. Dulu kan. Ujung iga. Ceng! Lagi menunggu. Hah? You in the fuck. Oh, kok jelas tuh? Di orang fuck jelas bungut sih. Coba nih dan jak tunggi mesti nada. Cengin. Ya, kau mau tahu lagi nyungit ke cengin? Itu. Isik boleh dirubah. Pakai ini boleh dikali. Tapi ingat, orang tulus tidak datang dua kali. Jangan nyalawi aku, bos ampleng kau rumah. Nyén kau. Ya, bos. Agus nyén. Ya, bos bungong. Sing idang mabungkung sing lalimu. Si, si bisa bisa. Sing. Nyén. Ya, ya, oh. Benyén. Agus bungong. Sing ulit lungkung di Lombok. Oh, iya. Agus bungong, Agus sing lima. Oh, Agus buntung. Awak, Ci. Lima nih dukleng. Jadi bungut ci dukleng. Enak, ya. Bungutné sing tukrung to. Mani? Bungutné di Tegallalang. Apa to? Kan iya. Kecokan. Sing én. Sing én. Ya, oh, bungut cang joang, ora, ora, sing én. Adi kéto? Aku bukan én. Oh, yén mati adi cing ngaben? Oh, ada nak ngaben gimana? Sing! Nying apa? Iya, iya. Sing. Ini apa sih orang nak ngaben tuh? Apa sih nak? Nah, bungut cang apa lagi mau? Oh, bungut ci tukrung. Ah. Oh, oh. Nah, joang lagi bungut cang, eh. Oh. Cang ora sing én. Sing én. Cang ora, cang omongan én. Oh, bukan mati nyén, dia cing ngaben. Orang, nah, orang ngaben cuma ke mancang nengok tuh. Ngan én. Ngan én. Oh, nyak nyu, nyi nyu. Nganten. Yes, one seven. Apa tuh? Seujung. Eh, dijo man bahasa kéto. Itu bahasa Inggris tuh, eh. Bungut ci ngomong sing bisa. Sing kéto. Oh, sing awang ya. Bahasa Inggris one seven seujung sing awang. Dia tekan nih. Dia tekan. Allah bikin adal lagi waktu pati. Iya, jelas bungut ci ngomong. Sanjok angah nih, wong. Nah, dering Allah aku bedau. Di orang bedau itu jelas tuh bungut ci. Ya asal buat jelek-jelek, bedau pak, itu jelas bungut ci. Sanjok, oh, nah, masa, nah, masa Inggris. Nah, one seven seujung, sing awang, ye. Dijo ada unduk. Nah, bahasa Inggris aku, oh. One. Nah, bahasa Inggris ujung, ah. Seven. Nah, ini. One seven. Seujung. Oh, dogan bungut di kecokan. Iya. Terus tuh orang bungut si kecokan. Sekan cibongan, cibongan den. Mau. Tapi sorry nah. Bukan ci nganten, cang sedang sibuk, sorry. Cang sing masih ci pedih, begitu nah, pedih nah. Tapi sekan ci penganten. Oh, menyit ini mau. Hah? Ya, ini yang lama. Enggak dah. Aku, ya, ini menyalam. Enggak. Aku ni macam aku. Hah? Mau aku. Aku. Sing lima macam sama aku. Oh. Oh, mau aku. Lu a, lu a. Iya, aja ngotot, cenik, aja ngotot. Pengalan ngerti. Pengalan tuh ngerti dong. Ah, tapi kita nak, ya, sakan penganten. Bo, bo, bo. Buktinya, apa tuh? Apa tuh? Buong, buong. Penganten misi buong, sangsot tuh muji. Sekali penganten, nganten tuh sekali seumur hidup mengajak wanita yang kau cintai mengarungi bahtera rumah tangga. Penganten ada aneh tau. Apa? Nak, ayo jangan en. Man? Nih. Cang bisa. Nah, oh, nah, nah. Buong. Oh, penganten misi buong. Ada masalah ngajak matua, ada masalah ngajak calon kurman, selesaikan dengan baik-baik. Komunikasikan dengan baik-baik. Nying apa? Nih. Apa? Buong, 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 buong. Bungkuk. Yes, one seven. Seujung. Berarti seken ci nganten. Ya. Anu ci pedih nak cang kunci nganten cang sing teka. Ya. Ci teka, Blen? Cang sing teka. Nah, anu, awaknya yo, kayaknya sibuk yo, di Banjar yo, oh, dalang. Iya. Nah, ini sangat awaknya sibuk. Walaupun cang sing teka kan cang menyumbang joget. Nah, yo, ini sangat awaknya yo sibuk, apa nyo, tapi dalang apa. Nah, jangan. Nyangket bungut ci orang dagang. Ayo, ini sabar, nah. Oh, gimana? Cang nyumbang joget siji dua sing teka joget. Nyongket. Hah? Nyongket. Nyongket. Bungut ci nyongket. Sing. Nah, iya, nah. Nah, nah, apa lagi, Bro? Nyumbang joget. Oh, apa? Nyongket, eh? Oh. Dua, eh? Dua. Nah, kamu apa, ya? Bekekoh. Bilang ci joget, Cang. Suntik ci. Nyongket, itu nama apa? Kedua kekoh. Ai. Nyeng apa? Bu, oh, oh, Nyongket itu sudah datang. Oh. Bu teka. Oh, iya. Tapi nak, tapi kayak jani sih tawang cang kuren ci, Bu, Mang. Mak, udah menyusungkan balik omah kok. Oh, cang dot balik omah ci nih. Nah, sabda memang kamu ci, Bu. Konden, bodoh cang penasaran ci sing nawang kan kuren ya. Sing nawang. Ini dane ini pasti sing nawang. Mang Eo penganten kengken kuren ane. Ya. Cang dot matakon, Mang. Ya, ya, aman, aman, aman. Tapi ci sing dari pedih. Aman, iya, Mang. Aduh. Ijo, ijo yang NPD. Uling tahun 95, lima kepala aja cang. Oh, bungut. Tahun 95 mah di empat juta kudu lekan. 87. 9. Itu 97 ci lekan. 87 bungut ci miyaban jacang ci. Sekarang Mang, Tom rakon besik tu, tapi ci dia pedih. Ya, aman aja, aja nih. Sing. Nah, itu biasa. Nah, itu biasa nih, jani, kalau zaman jani, nah, itu asal mak ipal polos aja orang tua. Hah? Iya, oh, aja nih. Asal mak ipal, oh, jelek aja orang tua. WA sing balas ke handphone sing angkat, oh, berarti iya, oh, mau ngelah bis. Sing, yang menakon besik di lantang sing. Ya, oh. Ati kene, ci kan pengantin. Oh, apa, apa? Cang sing kemo, sing ap sing kemo. Ya, ya, ya. Kuren ci patuh kene bungutnya, Mang. Oh, liap-liap mata gitu. Koné sing pedih. Apa seayan bungut nyén wak abet bungut umuran cang, eh? Nggih. Ain umuran cang ong eh maman seje. Ain umuran cang ong eh nasi seje. Angin ai baje. Sing, cang ain. Apa ya sing ada ngomong, cang nengil, Ci? Oh, nak mau jingah cang munyinya parma Allah ya Allah, mau nengil. Sombong, ci cang ngulin saplir, benang iban ci ngomong. Cang matakon bener-bener, cang. Betakon, ci tuh terlalu menyudutkan tuh. Yén ci makéngkén jak mayo. Matimpal manyama. Ci makéngkén jak cang. Aduh, matimpal manyama. Yén masa ci manyama jak cang. Hah? Masa manyama jak mayo. Melang ngomong. Kan bener cang matakon. Apa takonan ci? Tuh, bungut ukuran ya, eh. Dija nak takon ci tersinggung, kagét ci takon kéto tersinggung. Alusang ngomong. Alusang. Bungut kuren ci patuh. Patuh kan kéto. Oh, ini orang Ceko jelas. Nah, ngomong. Ini lantai ci, ngomong ini, kan. Masanja, ci akon menyakitkan hati, kan, ci akon. Gaya ci menyakitkan hati, cang matakon besik, lantai apa saut ci. Patuh bibih kuren ci cara ci mah. Mirip. Nawa boto ke ci makelo, sang. Sing seken mirip, ngidang ci madiman jak kuren ci mah. Oh, ini, ini. Ah, ini bisa. Oh. Ah, nang masesep aja. Bungut ci masesep. Kontrol ya bungut, alit-alit ya, kontrol. Ngomong. Ah, nang masesep. Apa masesep, kéngkén? Cang nyesep kuren ci, Pok, mai. Di panggung, panggung. Hah? Panggung. Dija di panggung? Sing, ya, ya. Apa? Panggung. Aduh. Bangkung. Eh, nyinying. Piye teka, Ci? Cang milu sih. Cang. Nyesep bungut kurené. Bang, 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 bang. Bahaya, Ci. Adi bahaya? Gitu. Nah, kan bahaya. Adi bisa kéngkén unduk, kéngkén unduk. Nyesep bungut kuren jangan. Adi bisa komplit kéngkén maksudnya? Kéngkén, kéngkén riawat gitu. Riwayat, riwayat. Itu kan baunya. Bang, bang, bawa ini besi ngomongnya cenik. Nah, apa sama? Yang betungih di sini. Nanggung, yang. Maju, maju. Eh. Nyengok. Ini, nyeng. One seven. Setuju. Nah, biasa, Pak. Kéngkén nih. Iya tuh, ngomong nyonya, aduh, cici. Aduh, ya, jangan sedang betul ci ngomong. Itu bangsat, Cang, Bang. Inggih. Inggih. Nyemak nyonyo, ya. Eh, yo, cek, eh, mana, yo? Au, sing nyak, au, ih, pengen. Eh, yo. Bungut lemu pengen. Jangan baru nyemak nyonyo, eh. Ih, ih, nyi, nyi. Apa? Bih, mancang bahaya. Yén ci bergaul terus nyemak nyonyo ni kanti ci bencong cungit bahaya cuma. Ah, oke. Ih, ih, sama itu sini nih mama ini. Langsung ke bapaknya, oh. Iya. Nyonyo, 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 nyonyo. Apa ya dadin nih? Sambar pikir, coba yén ci midané satu keluarga, ci ajak telu nih, oh. Kapuk, Panjul, Eo, kéngkén caran ci ngoto di keluarga. Coba, coba, coba. Ayo, ceritané ci dadi bapané. Ci dadi bapané. Panjul dadi beléné, ci dadi panakné. Mang, mang. En. Apa tau? Bahasa ci sing bener lagi ni. Kéngkén carané ngomong en gitu. Adi ci gedé ci munyin ci. Dah kemo, dah kemo latang, Not. Bin genit bungut ci nyen. Ci kéng. Sekena ngomong, ngomong. Mang. En. Tadi cang matakon. Adi. Adi matakon sajan Betara Ongé jelék jak bungut ciné. Lu orang jelék. Ci urin cang bungut, kan orang jelék. Sing bungut, sing bungut. Lu mau? Lu orang jelék. Oh, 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 Pak Jering, nah. Apa? Sing kéto tau dah. Dija Pak Jering ogoh-ogoh. Ini Pak Jering. Bener orang ci. Pak Jering. Pak Jering nyén, Man. You in the fuck. Eh, ingin. Dija ogoh-ogoh cén orang ci. Ogoh-ogoh né cén. Pak Jering, weh. Ané cén. Oh, oh, ngelak ngumul, eh. Jangan liak gundul orang ci. Sing ada ogoh-ogoh liak gundul. Oh, oh, oh. Ané cén, main, main, main. Oh, oh, oh. Ngelak ngumul, eh, eh, oh. Oh, iya. Oh, iya. Eh, ci sing bisa tulak tunggul tu sing kéto, Pok. Orin, Pok. Tulak tunggul, orin. Wah, sing tulak tunggul nih. Apa? Céléng gundul. Tulak tunggul tu nih kéné. Coba aja. konyang gitu coba. Oh, ci nah. Oh, cang ci. Ci, yo. Ci, jani ci. Celapang jeriji kelima, eh. Celapang, eh. Celapang jeriji ke bungut, eh, ke bungut, eh. Jadi sing. Bawa bungut, eh. Tulak tunggul kayak. Tulak bungut. Ini apa? Ini apa? Ini benar-benar, mati ya, ya. Oh, bungutnya seperti ini. Sing, tapi yang takon aja sing berangkat satuan, sing, ayo lu. Ayo lu. Né kan nak calonarang né uling di Tabanan. Oh, Rangda né jadi ngaé style raga pangunyo calonarang di Gianyar suku biasa. Oh, jadi cang kayak néné ngaé calonarang. Né baja cang jak lima kan. Oh, kemudian cang lawak, ya lawak. Sing. Jadi apa? Lawak jak dua. Begitu. Cang dadi apa? Si dadi matah gedé. Ay, matah cenik, matah cecak. Si matah gedé yo, si dadi pandung. Hah? Pandung. Men ci dadi apa? Rangda. Apa ya? Coba, coba cang para encir. Pinaging nawakan di cang oe. Eh, oh, si oe, oh. Memedan iya aja, eh. Musti murah akeh warung, eh, oh. Nah, coba, coba. Coba, coba. Apa jadi yang pesu? Rangda. Pandung, pandung. Pandung, pandung, pandung metantang jak Rangda, cang di Rangda di tinggal di Rangda. Eh, cang ujang. Si dadi panjak negak. Negak, negak. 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 Paman. Apa maman? Paman. Sing soy, ah, eh. Orin, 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 orin. Negak, negak, negak. Orin. Paman. Ah. Apa? Paman. Bo maman ben kak ngene. Sing, paman. Ah. Oh. Paman. Ah. Negak. Yes, one second. Apa tu? Setuju. Negak, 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 negak. Ah, ah, ah. Hah? Weh, taen ci antem nak bagus. Ya, bagus. Cang. Pem sepang ci. Cang di Rangda ni. Oh, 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 oh. Apa? Oh, oh, oh. Eh, apa? Oh, oh, oh. Halus, halus, igis, igis. Rangda ni, Rangda. Ini kamu. Terus kuat, terus kuat. Terus, terus, ayo. Ya, malu. Eh, layaknya Mas Sanji, oh. Sing. Hilang aja, Abang. Weh, yén ci pules kiap no. Weh, mau badé. Sing. Weh, nak itu kiap mulai mau, nyeng apa? Bos, kalau begulu. Apa kita wani ngajak-ngajak wani kaya dalem? Saut, saut, saut. Saut, saut. Munyi pandung, eh. Ulang. Tos kalau begulu. Ah. Jauh ada beras sekarang. Ci sekarang. Ini siapa, Rorin? Tos kalau begulu. Walung adu. Woi, walung nao. Walung nangko, mengucik. Layah aja pasang patih ni. Orang walung nangko, walung nangko. Tos kalau begulu. Eh, walung nao. Walung nangko kan terus. Apa di ngaji? Balung nangko. Cang sing balung nangko. Apa? Eh, taluh nangko. Eh, walung nangko nih itu. Eh, si dadi Rangda. Eh? Begitu dadi Rangda. Bang saru bungut ci cungi. Eh? Rangda salu kan sing kentuk bungut ci. Ya. Rangda kene. Ada, ada. Turunnya. Kok munyi kiri, kau? Ini calonarang nih, kali ci ngaé flora dan fauna. Adi dekah nang no. Eh, cang urukannya mana ya? Adi mekelo-mekelo cang sebenarnya. Yang alang ngentut kalau. Eh, yang alang ngentut kalau. Aduh, wéh tadi sing ngomong kéto tuh, aduh, opa aja, aduh, cici. Ibu, masalah ibu. Ci kéngkén lho. Lurus masalah. Om, nyak nyonyi, nyak. Isok kena di mangkur berarti makanya. Rangda coba. Nyak, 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 Rangda, nyak. Ci Rangda, Bandung. Oh, pecah. Calonarang tuh. Oh. Oh, lén lah tugas, lén lah tugas. Oh, lén tugas. Jani kéné. Nah, tugas iragané, apa dia cuma? Walunako. Iya. Calonarang. Bén orang Calonarang, bén suud-suud orang Calonarang. Jani tugas iragané, hah? Nangkil ring dané Gusti Patih. Oh, ya udah, nangkil né. Hah? Sing gak lu kencang jani. Sing ada, sing kéto. Si ajak dua. Né lagi ngoyong. Si ajak dua tangkil ring Gusti Patih. Padri. Yo, nangkil ring sekarang aku mau. Si nangkil cang mapangarah malu. Nah. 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 Ayo, sing itu. Iya. Karena sebenarnya. Dan, ini bareng-bareng nangkil. Begitu? Oh. Anak bareng-bareng, bareng-bareng. Haji! Nyoli, nyoli, nyoli. Apa orang? Nyoli, nyoli. Ada nyoli. Sing kuat nyoli. Jangan, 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 jangan. Joli. Oh. Haji! Oh. Hei. Jaga apa kadang gaé